Allin p'unchay kachun llipikiswan. Nuqaq sutiymi Talia Quispe Cascamayta. Kunan raton huk willakuyta willarimusaykiku. Sutintaqmi huk atuqmantawan, huk huk'uchamantawan y huk campesinomantawan. Chhaynata qallarin. Huk campesinos camponpi tiyasqan t'ikakunata, huk t'ikakunata ruwaspa kanchachanpi. Chaysi payqa huk tutamantan haykuqtin llipin t'ikankuna p'akisqa, mikhusqa hinas kapusqa. Chaysi payqa nin imataq kitari mikhushanri nispas nin. Chaysi trampata ruwarusqa yachanaypaq nispas nin. Chaysi breata aparakamusqa karan. Chaysi breawan huk runa formachapi huk muñecota hinas chay t'uqunman churian. Tutayanpun chayqa puñupun hina. Chaysi huk huk'ucha Diego sutiyuq tiramusqa karan. Paysi suwasqa sapa kutin t'ikankunata mikhusqa, p'akisqa hina chaysi payqa tiramun chaysi chay t'uqupiqa tarin chay runa breata ruwasqata runachata hinaqa. Chaysi nin hachuriy ñanniymanta nispas nin. Chayqa mana rimariqtinqa nin hachurinkichu hayt'aspan apaqawasqayki chay ladomanta nispa nin. Chaysi hayta manas hayk'aqtinpis chakin k'askarapun chayqa huk chakinwanñataq hayt'allantaq manas makinkunawan dalin makinkunapis k'askarapuyantaq. Chaysi nin kachariway kachariway ima chay umaywanmi kunansi kumpawasqaykiqa nis nada umanwan dalillantaq llipin cuerpontin k'askarapun. Chaysi payqa hina iyaripun chayqa runaqa Vicentino sutiyuqqa runaqa tutamantanqa tiramun chaymanqa pipuni mikhun kunan yachasapuni nispas nin. Chaysi tarin chaypi huk'uchataqa. Chaysi nin qanman mikhusqayki kunanmi yachanki nispas watarun chakinkunaman chaysi pationinman churiawan chaysi kunachayama asut'itan aparamusaq nispas cocinanta haykurun wasinta haykurun runaqa. Chaysi chaysi chhina watarayshaqtinqa huk atuqqa ihirimun chaysi nin riqsinakusqa karan. Chaysi nin compadre Diego imatan chaypaq qan ruwashanki imantan huchachakunki nispas nin. Chaysi Diegoqa nin manan nuqaqa huchachakunichu chay runan ususiywan casaranki nispa niwashan chaymi mana munaqtiymi chhaynata wataruwan nispas nin. Chaysi atuqqa nin nuqa casarasaq Diego nuqata watariway nuqaqa wawanwan casarayta munani nispas nin. Chaysi paskan paskanakunku hinas chayqa zorrota qasqanta watarapun chayqa Diegoqa pasakapun. Chaysi pasakapuqtinqa runaqa lluqsiramun chaysi nin imatan qan chaypi ruwanki nispas nin. Suq'an qanchu chinaman tukurunki imaynan chay nispa suq'an chaysi suq'aqtin qaparin atuqqa chay nin arí papay ama suq'awaychu casarasaqmi wawaykiwan casarasaqmi nispas nin. Chaysi asuntawan suq'ayanta imatan rimanki wawaywanchu casayta munanki nispas niyantaq. Chayqa suq'ampun hastapuni daleampuqtin hinata kacharimpun chaysi atuqqa renegasqa kunan chay Diegocha engañawan kunan tarirusaqpuni mikhuramusaqmi chaysi maskhamun chayqa tarirun chayqa t'uquyshasqa karan runaqa. Diegoqa chaysi nin kunan mikhusayki engañawasqayki nispa nin chaysi payqa nin mana nuqaqa engañaykichu nispa yanapaway más bien chayta ninaparan chayamunqa llipinchista hap'asun chaymi t'uqushani pakakunansipaq yanapaway nispa chayqa sunsullaña atuqqa kasuyllantaq t'uquysin chay ukhuman iskayninki haykunki chaysi nin nuqa taparamusaq nispa Diegoqa nin nuqa huch'uyllan kani chayqa t'uqushantaqa nuqaña suchuyramusaq nispa qan haykin chayqa ya nisqa plastikukunawan tapamun naqa Diegoqa chaysi p'atachakunawan patanman churamun chaysi zorroqa ay ay qaparin nina para chayamushanña nispa qaparisqa Diegoqa pasakapun chayqa unay chaypi kayan ay ay nispa atuqqa chaymanta t'uqupaykuspa huk ladomanta lluqsimun chayqa waqmantawan engañawallanta renegasqa maskhamullantaq maskhamullantaq hinataqa Diegotaqa chay Diegotaqa tarirullantaq. Chaysi kunansi sipis mikhusayki raraqaymantaña kashani nishustaña engañaramanki qan nispa. Kunan mikhusaykipuni nispas nin chaysi payqa Diegoqa nin ama mikhuwaychu nin ama mikhuwaychu mikhunata nuqa rikushani chaymi apawashayki nin chaysi apawan huk runakuna huk wasiman chaypis huk machuchantin payachantin puñukusqa karan tutas apawan puñusqa karan chaysi chay mankachankupi kasqa karan sopa wayk'ukusqanku caldocha. Chaymi chay mikhuna kashan nispa chay raqaymanta atuqqa umanta winarun chay manka ukhuman. Chay manañataq lluqsiyta atinñataqchu mankaqa. Chaysi yanapaway Diego nin chaysi Diegoqa Naman nin ima chaypi kashan huk maran chayman p'amanki umaykita nispa nin. Chay p'akikunanpaq p'akikunqa chay manka chayqa normalla lluqsipunki nispa, ya nispa chaysi chay Diegoqa machuchakuna puñusqanman p'anachin chaysi machuq uman p'akikapun chayqa llikch'arinku phaway iskayninku escapakamunku atuqpawan ratonpawan huk'uchapawan Diegopawan chaysi chaypi machuchaqa sayan chaysi ima naqa machuchaqa paychantaq phiñarikun ima inkakichu imakin chayta haykuman nispa phiñanayachipun chayqa chay Diegopawan atuqpawanqa pasanpun asiykuspa pasanpunku asiykapunku chayqa hina chhaynata pasanpunku abuelachakunata machuchakunata phiñaychimunku masi killapin chay willakuyniy tukupun. Gracias.